Díomh a fáistí seo Fadhb na Seachtaine don seachtain seo, an bhfuil tá go dhéanamh na léthe mé seo an sin heigeal mé a bhíonna go daobh. So is é teid an ceann seo na nafratha agus dreamraí. Tá dá chuntar a cheathair. Céann tú díos le dheath agus stoppann tú a sé. So, seo muid a ceathair seo ar chrupa buí. Tá scoil díos le céithú dheath agus seo an ever a stopping muid. Cead é na hebhratha éagsala a déata a rólaí. So an rud a céimid dhéanamh na dáin na difriúla gur féidir len seo díos le a céithú dheath le stop sé a amsú. So, an cé rud a céimid tuaine faoi na cé na hebhratha atá ar grád díos le. Díos le tá na hebhratha 1, 2, 3, 4, 5 nó 6 an. So sin na hebhratha a céimiid a úsáid. So, an céad rud atá go dhéanamh na tá ag ligint go me céithú díos le dheath agus na hebhratha a aim na 3 agus a 6. Tá go saoil bag a tharint. Nes, an rud a céithú mé dhéanamh na tá ag go tréalhain teas na hebhratha seo ar má chlár le fáil má cén ever stoppa mé. So, tá ag toiseach ar ceathair mar sin an áitiúil má cruppa. In céidir céith mé díos le fear mé 3, so deanna mé 1, 2, 3. An sin an darna a céith mé díos le fear mé 6, so deanna mé 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá mé an seánis ever a 30, so scríbh mé sin sios. So tá mé 30 ach bóil leis an ceist go mé ever 6. Níl mé ever 6, so deanna mé Xbog an seo. Nes níor obair an ceann sin, so céim mé má díos le a chéithú dheath eile. As tá ag ligint gur céith mé ar bhain agus for mé a 2, an sin an darna a céim sé féimsa a 3. So ratha mé rás ag má cluthe agus buna mé trélas na hebhratha seo. So tá mé a ceathair agus deanna mé dheath léimar dus 1, 2. Nes tá mé ar 6 an seo ach sin an céidir céith mé an díos le. Céim mé céithú dheath so leanhí mé a right. An darna céith mé for mé 3, so deanna mé 1, 2, 3. Tá mé ceanna nathair an seo so céim mé gáil sios ag a rubbal agus stop mé a leis ever a 2. So scríbh mé sin sios. Níl mé ar 6 go fáil, deanna mé Xbog. OK, réanú mé dheath ever eile an seo sílim go réanú mé 6 agus a ceathair. So sin na hebhratha a aimsa nuair céithim díos le dheath So, buna mé trélas na hebhratha seo. Tá mé seo ar ceathair mar sin an áitiúil má cruppa. Agus an céad ever for mé na 6, so ghlacha mé 6 again. 1, 2, 3, 4, 5, 6. An sin féimsa ceathair, so 1, 2, 3, ceathair. Tá mé ar ceanna nathair seo so céim mé gáil sios. Nes stop mé ever a 6, scríbh mé sin sios. Sin ever bhhail am a bhéir, so dhéanam mé tic. Dám si mé 2 amháin le stop ar 6, nuair céithim sa 6 agus a ceathair. Bé ormh dáinna eile a amsú an leis le stop ar a 6 a ní daobh díos le a céithú dheath